Hi everyone, here is the installed rear window rack. We can see that it is very solid. On the other side, it's without rear window shelf. Now, let's install it. The tool we choose is 6-socket screwdriver. The first step we need to do is remove 3 screws. First, remove the cover on the seat belt. After removing, unscrew the screw with the screwdriver. Am schönsten war, sag ich Sansibar. Es war eine harte Überfahrt, 10 Wochen nur das Deck geschrubbt, hab die Welt verflucht, in den Wind gespuckt. After the screws are unscrewed, we need to fix the bracket on the car first. Since each bracket has different, we must find the corresponding screw hole first. Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren 1000 Boote und sie hielten auf uns zu. In den Booten waren Männer und Frauen, ihre Leiber glänzten in der Then fix the screws. The third bracket we need to install on the iron net first. Fix the 3 screws below. Don't tighten the screw too much, just fix it a little. Next, install the 4th bracket. Ich hab das Paradies gesehen. Es war 1910. Der Steuermann hatte Matrosen am Mast und den Zahlenmeister. After the brackets are installed, we must first restore the seat belt fixing point to its original position. Then fix the other screws completely. Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren 1000 Boote und sie hielten auf uns zu. Install the last screw and fix it completely.